Ini habis nang ratik-ratik kalambu dikisahkan ke tetangga. Aku kam kada kisah laki kutum muar bener aku. Hanya aram aku bebaya berabah sudah dicucul. Itu dikisahkan ke orang bungol. Itu kisah di kalambu, jangan dikisahkan ke tetangga. Malah tetangga ini bukan mendengarkan tuh bukan untuk memberikan jalan keluar, malah jadi bahan jelek-jelekannya. Akhirnya nyoba pandir ke kawannya ke sana, kamu tahulah bini tuh laki si anu tuh hok amat mengambil hatinya, nukarakan karudung, nukarakan kambang, nukarakan coklat, nukarakan macam-macam, saban malam diucapi, siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian, diucapi selamat bobo manis, mimpi yang indah ya sayang, aduh hai hancur liar kiu kiu cukurukuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi SAW, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Kakanda Al-Habib Anis bin Salimin Balghais. Beliau malam hari ini berbaju hijau, salah satu warna yang disenangi oleh baginda Nabi SAW. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, di antaranya hadir Buya Kuning, Buya lain buaya, Buya Kuning ngaran Sidin Guru Suryani. Nah, Sidin malam ini berbaju putih tapi gelang jam kuning, selendang kuning, kopiah kuning, sandal mungkin kuning, bujar sandal kuning. Dan ulun pernah menemukan tulisan, ada yang menyebutkan bahwa orang yang memakai sandal kuning itu ciri orang bahagia. Nah, jadi kipian kalau kawa ke toko sandal cari sandal berwarna kuning. Dan itu ada catatan itu kalau tidak khilaf Sayyiduna Abdullah bin Abbas itu beliau memakai sandal warna kuning. Nah itu tak. Jadi bila kita pakai sandal kuning, insya Allah nang memakainya itu diulah Tuhan hidupnya bahagia, insya Allah. Apalagi sih dia ini mana kopiah kuning, sako nanti di dalam kuning juga kan, sidin luar biasa sidin. Kuning itu bahagia benar, itu tak bahagia benar. Kemudian hadir juga akhina Ustadz Hendra yang malam ini bajunya merah putih, melambangkan keberanian dan kesucian. Masya Allah. Ini pasnya 17 Agustus ini. Pengumumannya Masya Allah. Jadi kalau kita baca dari sebelah kiri ulun, merah kuning hijau, itu bacaan. Makanya ulun nyusun tadi itu mau tapi huruf ulun paksa tuh Bang Buya di tangan supaya nyaman baca. Jadi kalau dibaca dari hijau, merah kuning hijau di panggung yang putih, kada di langit yang biru, Masya Allah. Untung ulun kada jubah ungu malam ini. Ya, tidak habis sam. Untung juga jakanya ungu tuh anu jakanya pink banget lagi ya.
untung aja Pang ulun biasa aja malam ini kan bebaju gamis saja jadi di rawa buya tadi kakaknya pengantin aja buya oh aja ulun leh doakan nih mudahan kawin pulang. Bagus juga kalau bagus juga bian pikirkan mana bagusnya orang alim banyak bini dan orang bungol banyak bini. Ayo coba pikirkan binian jawab mana bagusnya orang alim banyak bini dan orang bungol banyak bini. Bagus mana? Jangan pakai hati, pakai otak. Bagus orang alim kah banyak bini, bagus orang bungol. Oh, jangan pakai hati Bang. Pian limun di sekolahan kada naik gitu. Bagus orang alim kah banyak bini, bagus orang bungol kah? Bagus orang alim banyak bini apa bagus orang bungol? Kada boleh kada milih. Salah satu wajib dipilih. Bagus orang alim banyak bini apa orang bungol? Bagus orang bungol. Astagfirullahaladzim. Amun orang bungol buai babini sini hambur cirit tinggalkan. Babini sini hambur cirit tinggalkan. Tuh orang bungol kayak itu. Tapi kalau orang alim inya kawin banyak inya bertanggung jawab. Oh kayak itu. Sudah mau udah sah bahas itu. Jadi ada guru Ansari dan guru-guru yang lain pun maaf ulun kada tahu ngaran pian amun kada tasambat minta rela. Yang terhormat para pejabat pemerintah di sini hadir perwakilan dari PJ Bupati juga hadir ada dari kepolisian alhamdulillah dan hadir juga ada dari pengobatan hadir. Tapi itu lain pejabat pemerintah gitu. Pengobatan sidin bisa itu obat Bang. Lain pejabat. Dan yang ulun hormati penyelenggara acara tuan rumah malam hari ini yaitu Bubuhan Armus. Masya Allah dari Armus memiliki rencana ini untuk mengadakan acara maulid pada malam hari ini dan alhamdulillah ulun dengar Armus ini tidak hanya terdiri daripada kaum pria tapi Armus juga diliputi oleh anggota dari jenis kaum wanita. Nah jadi ini nang kumpulan di higa panggung ini ngarannya macan tuh kepanjangannya mama cantik. Hati-hati pian tingasnya bujur sambetannya mama cantik tapi disingkat macan rungkaunya awak mana macam-macam pian tahu bini siapa kan tak buat sini udah tahu juga nah tata. Kemudian yang ulun muliakan yang ulun hormati segenap tutuha masyarakat tokoh-tokoh yang berhadir hadirin hadirat yang ulun muliakan mudah-mudahan berataan hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari acara ini melainkan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah dan barataan doa-doa serta hajat-hajat kita cepat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah malam hari ini dengan izin Allah kita berkumpul ada di tempat ini untuk merayakan maulidnya Nabi walaupun sudah tak keluar pada bulan maulid kada apa-apa Bemaulitan tuh hendak saban hari kita bapak kami hakunan datangi parut kanyang ya lah nyaman kita barokah maulid tuh luar biasa pian. Apa jar Syekh Abdurrahman Ad-Diba itu walau anna amilna kullahinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Jikalau kami beramalan tiap saat tiap waktu kami ini beramalan niscaya termasuk amalan na wajib kami gawi memperingati maulidnya Nabi Muhammad SAW. Jadi maulid Nabi itu kada tergantung bulan maulid bulan apa kapian handa aruhan kada jadi masalah. Ini sudah taliwat berapa hari maulid kada jadi masalah aruhan terus karena esok masih ada esoknya masih ada terus esoknya masih ada terus. Alhamdulillah orang-orang kita memperingati maulid tidak terbatas hanya di bulan maulid. Malam hari ini Armus bermaksud mengadakan acara maulid dan di dalam acara ini mari sama-sama kita ambil pelajaran teladan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yang pertama dulu kita berharap melewati acara maulid ini menjadi wasilah Allah Ta'ala membahagiakan kita. Kenapa dikatakan demikian? Karena sejarah yang telah kita temui bahwa Abu Lahab, sosok manusia yang paling menentang dakwah Nabi kita Muhammad, ternyata beliau dapat diringankan azab saat malam Senin dan hari Senin. Cuma sebuting penyebabnya, berkat apa? Berkat gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Sehingga dikatakan idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idza kana hadza kafiran, jika si orang nang nampak kekafirannya ini, jaa dhammuhu, datang celaannya, bitabbat yadahu, dalam surah tabbat yada, nyata Tuhan mencela beliau. Coba kita baca tabbat yada, ada tuh ngaran sidin, tabbat yada Abi Lahab, tuh ngarannya tuh Tuhan menyambat langsung, mantipuk disambat Abu Lahab. Kada hanya Abu Lahab, wamra'atuhu, bininya pun disumpahi Tuhan. Karena ini orang paling menentang kepada dakwahnya Nabi Muhammad. Sampai ketika Nabi awal-awal memasyhurkan dakwahnya, Nabi mengatakan u'budullaha ayyuhan nas, u'budullaha wala tusyriku bihi syai'an. Manusia, sembah Allah, jangan menyekutukan Allah. Abu Lahab langsung mahapak, tabban laka ya Muhammad, calaka ikam Muhammad. Angsuli Tuhan, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Lagi hasito mencela kekasih Tuhan. Pas diangsuli sidin, mantipuk ngaran Abu Lahab di Quran. Fil jahimi mukhallada, dalam neraka kekal abadi beliau ninta. Coba sekarang pian pikirkan, sajahat-jahatnya orang di wadah kita, cek ngaran pian adalah di Quran. Adalah ngaran kita di Quran adalah tabbat yada paloi watulamak wagarbus, adalah kadada. Mun ada orang penzina, Tuhan nyambat umum ja azaniyatu wazani, penzina binian, penzina laki-laki, kayak itu aja. Kadada nyambat ngaran si anu bezina, dada. Maling umum ja Tuhan nyambat asariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma, maling lalaki, maling bibini, dada Tuhan nyambat si anu maling, dada. Artinya saking jahatnya Abu Lahab. Namun Fir'aun banyak di Quran. Berarti kan saingan ini. Cuma tak banyak Fir'aun Pak Abu Lahab sekali jadi sambat. Mun Fir'aun bilang berpuluh-puluh kali sakok. Ulun desuah je pang menghitungi, bapak juga menghitungi behimat ngaran Fir'aun di Quran. Tapi banyak kita tetamu ngaran Fir'aun. Sisanya ngaran-ngaran yang lain secara umum aja Tuhan menyambati. Ini orang nyata dicela dalam Quran, nyata celakanya, nyata masuk nerakanya. Tapi lihat, ata annahu fi yaumil itsnaini daima, senantiasa selama-lamanya beliau itu bila datang malam Senin hari Senin, yukhaffafu anhu, diringankan azabnya. Kenapa maka diringankan azab? Lisurur bi ahmada, karena gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad SAW. Itu aja penyebabnya. Oh Abu Lahab jurang tuh anak kemanakan mau lahir panya aja Abu Lahab jenis kelaminnya lalaki ke bibini kah? Mun bibini dosah buah habar ke aku. Jurang anak Abdullah lakian bunges bener orangnya lakian. Abu Lahab dengar lakian langsung caget sigar himung, langsung Abu Lahab nyuruh Suwaibah tuntii Aminah susuwiakan anak kemanakanku. Disusui oleh Suwaibah, Suwaibah dimerdekakan karena Abu Lahab himung lahirnya anak kemanakan. Siapa anak kemanakan Abu Lahab? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan Pin, itu aja amalannya. Nah sehingga bahasa kami, Abu Lahab itu hendak hari Senin aja berumuran supaya Sidin nyaman. Sidin tuh bila malam Senin hari Senin nih jarinya nih ada keluar banyu susu, berkat air susu budaknya itu menyusui Nabi kita Muhammad.
Allah balas, beliau meminum susu tiap malam Senin hari Senin dalam kuburnya. Nenen Sidin. Nah, tiap malam Senin minum susu, mengkonsumsi susu. Abu Lahab nenen lah bahasa kitanya tuh kayak itu kan. Nah, jadi Jagurudin jakan apa yo jar nyamuk tuh maka bunyi ngeng jar Jagurudin. Karena Jagurudin nyamuk tuh maisap darah. Jadi bunyinya ngeng. Jakannya nyamuk tuh maisap susu, kada kayak itu bunyinya kayak itu. Jar Guru Udin lain jar ulun. Ulun pun kopi aja. Nggak sahih. Guru Udin. Guru Samarinda. Jakannya nyamuk tuh Jasirin maisap ngintu bunyinya kada ngeng kada. Tapi cocok. Mau. Ya amta. Itu pipe bunyinya ujar ta. Kisah bungol aja kita nek. Udah amalan. Guru yang noni lanji benernya nyambat yang kurang lebih juga. La ilaha illallah. Nah, itu Abu Lahab. Abu Lahab tuh kehendakan Sidin malam Senin hari Senin berumuran supaya Sidin nyaman terus. Tapi mun Abu Lahab malam Senin terus dibari Tuhan kadada ubah-ubah harinya kami di Kalua bangkrut. Kenapa? Maka bangkrut pasar Kalua tuh Cilai hari Kamis. Ndak kawa berjualan kami mun hari Senin terus mepe berjualan. Nah, jadi Allah Ta'ala memutar hari itu jadi seminggu. Jadi bilanya malam Salasa galau pulang Abu Lahab nek. Kena datang kamarian Ahad bemula hendak malam Senin kurheng tak Abu Lahab tak. Wah, apa mengitek sih dia dah mau santai kawa minum baju susu tuh Abu Lahab. Penyebabnya cuma sebuting. Kenapa Abu Lahab dapat kegembiraan seperti itu? Lis surur bi Ahmada, berkat gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Sekarang kata beliau coba fikirkan, famadhannu bil abdil ladzi kana umruhu, apa yang akan Allah berikan kepada seorang hamba yang selama umurnya bi Ahmada masruran wa mata muwahhida, dengan Nabi Muhammad inya gembira dan inya mati dalam keadaan memeluk agama Nabi Muhammad. Apa yang akan Allah hadiahkan kepada orang yang gembira dengan hal itu? Tentu lebih hebat, lebih nyaman, lebih banyak nikmatnya ketimbang yang Allah berikan kepada Abu Lahab. Nah, sehingga ulun simpulkan salah satu penyebab kita ini hidup bahagia adalah senang dengan memperingati Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan barakat acara kita malam hari ini Allah menjadikan kita berataan beserta anak cucu kita semuaan termasuk orang yang bahagia dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dudi mamin akan loadingnya lambat. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan nabi yang paling sempurna dan nabi yang terhebat, yang dikatakan dalam kitab Taurat yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam. Nabi kita Muhammad itu nabi yang terbaik dan umatnya jadi umat yang terbaik. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan barakat Rasul yang paling mulia ini akhirnya kita terpilih jadi umat yang paling mulia. Semuanya berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akan tetapi yang perlu kita kaji dari sejarah Nabi, menjadi orang hebat tidak segampang yang kita pikirkan. Nabi kita dinobatkan sebagai makhluk yang terhebat dari semua makhluk ciptaan Tuhan, tapi tidak semudah yang kita pikirkan. Hendak jadi orang hebat itu ujiannya berat loh ya. Hendak jadi orang mulia itu ujiannya berat. Karena Nabi dipilih jadi orang mulia, maka ujian Nabi yang terberat dari semua para Nabi. Kita bisa membaca dari sejarah hidup beliau bagaimana Nabi ketika Mama Sidin mengandung 2 bulan, Abah sudah kadada lagi. Min hamlihi lamma madha syahrani qad wafal manunu aban nabiyil ajwada. 2 bulan dikandung Mama Sidin, Abah wafat.
wa fal manun, Allah menyempurnakan kenikmatan aban nabiyil ajwada, abah nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Artinya sempurna nikmat maksudnya habis umur. Di mana abah nabi wafat? Wa bi Thaibatin qad kana dzalika mud'ata akhwalahu min ardi Syamin mus'ida. Sidin datang dari negeri Syam, mailangi mamarinaan Sidin na ada di Madinah. Bailang di situ. Akhirnya apa? Akhirnya Abi Thaibatin qad kana dzalika mud'ata akhwalahu min ardi Syamin mus'ida wa aqama fiha indahum mutawajji'an syahran saqiman sabiran mutajallida. Abahnya Nabi bertetap bertinggal di situ sebulan sambil bersilaturahim, garing tapi sabar menerima Sidin. Garing abah Nabi kita tapi sabar. Nah, ini patut diturut. Bila garing jangan haharumbu. Ini bila sudah garing abut siapa-siapakah di mamai muntung kada karuan tampuh menyumpah. Garing itu disabar. Mungkin garing itu sarana untuk menghapus dosa. Mungkin garing itu bisa jadi untuk mengangkat derajat kita. Kita kada tahu, ini urusan Allah. Mungkin di balik garing itu Allah ingin memberikan sesuatu yang terbaik yang belum pernah terpikirkan oleh otak kita. Mungkin Allah lebih tahu. Abah Nabi sabar rahatan garing. Ini harus dituruti. Maja aku nih garing nang kayak ini guru seakan-akan aku nih pangdah penyakit nang paling ganal. Jangan bepandir kayak itu pian kulilingi rumah sakit ada nang ganal pada pian lagi penyakitnya. Nah, kulilingi kada usaha banjar kapuas nih jigen. Kulilingi rumah sakit toh seorang penyakit kayak apa ada lagi nang banyak pada nginto. Seorang penyakit cuma ginjal karena hantam sedikit. Karena hantaman ginjal akibat banyak duduk dan kurang minum air putih. Karena hantam ginjal, kelilingi para rumah sakit ada orang yang komplikasi, ginjalnya rusak, jantungnya gangguan, kau takajud jepian langsung hendak mati, dengar bunyi patir ya hendak mati, gerukum dia bunyi patir, jadi kayak itu, kayak orang kena santrom, berarti parah pada kita ini. Seorang bisi penyakit ginjal nang dalam tapeh mau aja karas masih. Ada nang parah pada nginto bebaya sakit kepala nang di bawah dia mau caget lagi. Berarti parah itu. Kita ada isi penyakit nang dalam tapih masih karas saja. Ini masih rezeki. Jar guru kita orang hidup bahagia tuh di antara syaratnya Jasidin di dapur ada baras, dalam tapih mau karas. Nah itu orang bahagia itu. Babian mau nang dalam tapih nih kada mau karas bahaya. Sabungas-bungasnya muha lalakian menang di dalam nih kada mau cagat turun harga diri ada kegempangan justru itu tuh nah makanya kita perlu mengaji wan Habib Anis nih nang kayak apa caranya supaya maulah maulin tuh kayak apa maulin kada maulin marasak barang marasak atau mangarweng mangarweng begitu la ilaha illallah montong layau asip aja buhan pian salah undang Bang tapi jarmos kami 2 tahun de guru aja nih 2 tahun ke 3 tahun kah tak 3 tahun hendak mau undang kada tambus 3 tahun armos tiwas bacaraan tuh batata saurang orang bacaraan tuh jangan betata seorang nah guru pian pabila kawa pasti dapat. Nah yang ini kada pang harus malam Ahad guru wae tanggal sano nah bisa kada kawa kayak itu entarilah armos lah nya betata bang nya bila betata tuh cilai jarang taparukoy betata bang nah mun Gus Baha ada mau ditata bila mau undang Gus Baha betata sariki Sidin udah boleh Jasidin orang alim tuh ditata. Wah itu Gus Baha pang ulun kada santai aja pang orang manata tapi jawabannya kada kawa kayak itu tuh pang kawala guru aja tanggal saano da kawa napa dasar beisi apa ulun hendak misikan nah maulah posisi ulun di balik papan langsung kakak puas rakai awak uyuh pian nah lain jaka ulun tuh bisi helikopter sorangan. Nah makanya doakan ulun mudahan kau nukar helikopter. Pokoknya lamun be helikopter tuh pilot seikong pramugarinya seikong ya lah
ini yang selalu menemani kemana-mana. Oh gitu. Nyaman juga helikopter tuh, nyaman pian. Mulai Banjarbaru tuh terbang ke Batulican 45 menit ya kan. Coba jalan darat 7 jam anjol-anjol di jalan ripo awak. Nih mau mulai keluar kakak puas paling 20 menit sampai kan. Mana guru aja turunnya gampang, masalah turun tak kita betali mulai atas jadi aja juga bebulang sudah, jadi tinggal terjun payung aja lagi mulai atas tak. Ada tentara aja kalau turun kita gini bisa nah kakak itu mainnya mati berilaan mati syahid ya kalau hendak cara mah jesirin mati tajun helikopter. Yang ini jurang mahayal nih ya kayak nenek. Tapi kada apa ya hayalan tuh munnya misalnya dikabulkan Tuhan nah bisa juga pang niat hendak anu menyamani umat Nabi ya. Nah mudahan nah jadi kawan nukar helikopter kita tak ulun lapangannya deh jadi higa rumah tuh luas aja pahomaan ulun masih. Nah, tinggal menyamin aja lagi di higa majelis tuh kan nyaman aja. Cuma menukar helikopter menggaji pilot dan pramugari lawan nukar afturnya nih minyaknya itu lain pertamak minyaknya gitu. Pertamak udah mau hidup lain minyaknya entah. Ya Rasulullah. Nah mana kisahnya tadi ya? Abah Nabi. Ini kita mulai lahir ngesahkanlah sampai habis udah tahu aja berapa kampihan. Ini jam 11 udah para kalsel nah jam 10 sini. Abah Nabi wafat dalam usia kandungan 2 bulan. Terus Nabi diharagu oleh Mama Sidin menanti kedatangan laki kada datang-datang. Ternyata terdengar kabar bahwa laki Sidin sudah wafat. Dimakamkan di Madinah, maka Aminah pun manggaduh nang dalam parut ni sorangan. Terus Aminah berjuang sampai waktunya melahirkan. Sampai waktunya melahirkan, wada'atil Habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Lahir Nabi kita Muhammad dalam keadaan sujud memuji kepada Allah yang wajahnya laksana bulan purnama. Lahir Nabi kita sudah yatim. Barat kada ujiannya. Kita lahir ada dengar suara abah. Nabi kita kada suah mendengar suara abah. Kada Nabi kita tuh tambah hendak memanja-manja lawan kuitan laki dada. Sudah digaduh oleh Mama Sidin, umur Nabi 6 tahun wafat Mama Sidin. Hanya 6 tahun. Saat dimana anak-anak kita manja-manjanya lawan kuitan, Mama Nabi dijemput oleh Allah. Kemana Nabi hendak bermanja? Nabi kata kawan kayak kakak lain. Kakak lain oke bermanja-manja, bah nukar mainan, bah nukar ini, nukar itu, nukar kai, bah nukar kai, jinya anak kai apa toh aja. Adalah kau bah aja kai nang kawa dimakan, kai apa leh aja. Kai, tahu lah pian kai nang kawa dimakan. Kai apa ya? Dia tahu kayu pok. Kakak anak kan bisa nyembet kayu. Kai apa yo? Kayu pok bah, nukar kayu pok, nukai kayu pok bah. Nah tuh kai nang kau dimakan kayu pok. Kayu pok. Jadi, amon kai nang pangulir pan apa ya? Kai nang pangulir apa ya? Kai bedahulu pangulir lah. Belum ada masuk itu. Kainang pangulir tuh kaina. Kita ke majelisan yuk kaina. Kawin lagi yuk kaina. Nah itu kaina tuh pangulir. Karena kaina kaina apa nama pangulir? Kaina. Nah itu. Apanya beb? Kainang karas napa ya? Kainang karas napa ya? Jadi jar Habib Anis kainang karas napa ya? Kaijong jar. Ngarang lalu aksaranya di kakana akan sidin lagi model kayak baca wadduhe jadi anu kayak apa aja nang karas ya kayak jong aja. La ilaha illallah. Nangka apa ya nang paling nyaman ya? Nangka apa ya? Nangka apa ya? Nangka jong han mau paksa ku ang sule. Tiwas memulai. Ini maaf netizen lah Habib Anis mulai tadi ulun gak ada.
La ilaha illallah. Napa toh? Ini termasuk bagian yang tidak baik pang ini nih sebenarnya. Ada boleh pang disambat, cuma udah tersambat tadi dah kawai. Tapi orang Indonesia ada tahu juga di, orang Jakarta ada tahu di Kajong. Yalah, tahu lah orang Jakarta Kajong. Asa ada depang. Mana-mana ada tahu orang tuh bahasa kita gitu. La ilaha illallah. Lapar Jadi nabi kita nih kadada tempat untuk bermanja-manja tuh dada. Lain kayak kekanakan kita, ma entah wet, bah nukar mainan, ma nukar sapida beces, ma nukar ini, bah nukar itu. Anak papi, anak mami itu kita. Kita anak papi, anak mami, manja. Tapi lihat Nabi Muhammad, bagaimana Allah menguji nabinya saat masa-masa kecil. Itu ujian yang kada ringan loh itu ujian berat. Bagaimana saat umur perlunya kasih sayang di situ, Nabi tidak ada yang menyayangi dari kedua orang tua beliau. Berat. Orang lain beisi mama abah, Nabi tidak ada lalu beisi mama abah. Coba bayangkan andai kita di posisi Nabi Muhammad, yatim, bahkan kita menyambat yatim piatu bauma kada abah kada. Ayo itu Nabi kita. Berat ujiannya, sambatannya itu ya yatim. Tapi adakah lagi nang yatim pada orang nang mati mama abah ya? Ada. Jar pepatah Arab napa? Laisal jamalu bi aswabin tuzayyinuna, innal jamala jamalul ilmi wal adabi. Wa laisal yatimu man mata waliduhu, wa innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Nah, itu paling yatim data. Laisal jamalu bi aswabin tuzayyinuna, tidaklah yang dinamakan kecantikan itu karena disebabkan pakaian yang memoles batang tubuhnya. Bukan itu namanya kecantikan. Wa innal jamala jamalul ilmi wal adabi, ngarannya kabungasan nang sebujurnya orang tuba ilmu, orang tuba adab, itu nang paling bungas. Wa laisal yatimu man mata waliduhu, bukan yang dinamakan anak yatim nang wafat abahnya, wafat orang tuanya. Wa innal yatima yatimul ilmi wal adabi, sebenar-benarnya yatim orang nang kadaba ilmu dan kadaba adab, itu nang paling yatim. Oke, orang nang kadaba mama abah dipadahkan yatim, tapi orang nang kadaba ilmu kadaba adab itu lebih yatim daripada anak yatim. Paham gak? Hakon lebih jadi yatim berumuran. Nah, beilmu kada bungol hidup, maka sudah bungol kelakuan membalah pulang tak kumpul. Jangan kita nangka itu. Makanya hidup ini ambil warisan Nabi Muhammad supaya kita hidup jangan bungol. Bila kita hidup bungol kada nyaman, apalagi hidup kada beadab, dimusuhi orang kada ketuju karena kita kada beadab. Dah, kembali ke kisah Nabi. Nabi jadi yatim, tidak ada tempat untuk mengadu, langsung Nabi itu dididik oleh Allah. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Tuhan melajari aku adab, Nabi. Tuhanku mengajarkan aku adab sehingga aku bisa menjadi orang yang paling beradab. Mulai lagi halus, Ka'bah lama adu, abah dada. Ka mama lama adu, mama dada. Kamana ma adu? Langsung ke Allah. Bila ada masalah langsung ya Allah. Bila ada masalah ya Allah. Bila ada masalah ya Allah. Itu pendidikan dari Allah. Berat ujiannya bagi Nabi, tapi di balik ujian itu ternyata Nabi kita dididik untuk dikuatkan tauhid oleh Allah. Berat ujian sidin, tapi di balik itu tauhid Nabi kuat. Kuat tauhid Nabi. Hendak basarahwan abah dada. Hendak basarah ba'adu-aduan mama dada. Maka Nabi langsung ba'adu-adu lawan Allah. Pelajaran kesan kita berdataan supaya bila ada masalah tuh ma'adunya lawan Allah. Tengah malam adukan masalahmu di sajadahmu, bukan kau adukan masalahmu dengan tetanggamu, karena tidak semua orang yang kau ceritakan kehidupanmu ia akan senang dengan ceritamu. Justru bisa sebaliknya, kau bercerita tentang kehidupanmu, justru itu jadi bumerang orang lain untuk menjelek-jelekkanmu. Dangari talinga binian
Jangan terlalu berkisah ke orang. Bahasa orang bahari, biar bungkas di parut, asal jangan bungkas di muntong. Masalah kita dalam rumah, jangan disambat ke orang. Ini habis nang ratik-ratik kalambu dikisahkan ke tetangga. Aku kam kada kisah laki kutum muar bener, aku hanya aram, aku bebaya berabah sudah dicucul. Itu dikisahkan ke orang, bungol. Itu kisah di kalambu, jangan dikisahkan ke tetangga. Malah tetangga ini bukan mendengarkan tuh, bukan untuk memberikan jalan keluar, malah jadi bahan jelek-jelekannya. Akhirnya nyoba pandir ke kawannya ke sana, kamu tahulah bini tuh laki si anu tuh, bininya tuh nasib aja bang tapa laki wan gitu kan. Bebaya barabah cucolnya laki, bebaya barabah cucolnya, cucok kayaknya jadi seikong anak aja keluar saben tahun seikong. Han lalu berpanjang pandir, baguslah. Gara-gara saurang ngisahi ke orang, coba muntong tuh dijahit. Maksud dijahit itu tutup rapat-rapat, muntung tuh tutup rapat-rapat, jangan dibuka. Kayak itu orang. Nah makanya ada ulama kita tuh berucap kata-katanya tuh pian banyak huruf fa. Nah ulun cariakanlah, ulun nih kada hafal juga. Tulisannya tuh banyak huruf fa. Ujar ulama kita nih berucap khairun nas man kaffa fakkahu wa fakka kaffahu. Wa syarrun nas man fakka fakkahu wa kaffa kaffahu. Kawala biar martikan ta. Ulun jinyanyok. Sebaik-baik orang itu adalah orang yang bisa jaga muntungnya dan ketujuh membuka tangannya. Membuka tangan itu maksudnya panulungan. Sejelek-jelek manusia orang yang ketujuh membuka muntungnya, tapi ketujuh menutup tangannya. Muntung bebukaan terus, tangan ditutup terus, tuh nusia kada baik. Muntung calungap gini orang kada bisa. Menyambati pak iyanya manggini kada bisa. Tapi mahapak pak iyanya hah aja. Kakak itu ha mahina orang pak iyanya. Seakan-akan inya loh yang paling baik. Seakan-akan di dunia ini kada ada lagi yang paling baik kecuali inya. Naudzubillahi min dzalik. Itu orang kada baik. Orang yang baik itu menjaga muntung, tangan bebukaan. Muntung betutup, tangan bebuka. Muntung pamandiran bejaga, tangan ketujuh menolong. Kayak itu orang. Yang bagus tuh kayak itu. Nah jadi kita belajar hidup nih lah. Jangan sampai terlalu banyak pakai sahwan orang. Diarit pian. Diarit sorangan. Ulun jujur aja pian. Ulun nih sedikit berkisah lah. Tapi ulun nih kada nyambat ke orang lah, cuma ulun ngisahkan ulun tah. Saikit sebagai renungan bubuhan pian. Ulun kada merasa paharatnya, tapi ulun karena merasai, jadi ulun kau mengisahkan ke pian. Sebelum pian tahu dengan ulun pernah mengalami masa-masa sulit selama 6 tahun. Sulit, ibarat bajajak di bara api. Ulun kada usah mengisahkan secara detail, tapi cukup itu bisa pian merenung. Kalau ulun bajajak seakan-akan bajajak di bara api, 6 tahun itu disandang. Tapi dalam 6 tahun itu sedikit pun ulun kada pernah berkisah lawan mama abah. Mama abah ulun masih hidup. Mama abah ulun masih ada. Kehendak mama tuh ulun nih bila ada masalah langsung bapak daun sidin. Ulun kada mau nang itu. Amun nang baik, oke ulun berkisah wan mama, ulun dapat ini, alhamdulillah himong hati sidin. Tapi tarkala dapat hal-hal nang kada menyenangkan, ulun kada mau berkisah. Di mana mama tahu masalah ulun? Mama tahu dari mulut-mulut tetangga. Bisik-bisik tetangga. Dari bisik-bisik tetangga menyambat, oh menyayanur jar. Tahulah Andika. Si Yanur tuh kayak ini. Mama maringap dada nangar. Anakku dika itu akan urang kah? Nangis, mama tuh nangisan. Makanya ulun kada hendak berkisah. Menangisakan kuitan bener. Ulun hakun menyandang sorangan. Tambah berpikir lawan bini itu bang. Karena kita sarumah lawan bini. Tempat curhat kita lawan bini. Nah itu bini pertama tuh jadi pondasi. Kada boleh bini pertama tuh disia-siakan.
Bini pertama tuh wajib disayangi dan harus dilebihkan. Kenapa? Karena ia pondasi dari nol dan membuat kita bisa tegak berdiri seperti ini. Kalau tidak ada wanita di balik kita, mungkin kita tidak sukses. Setiap orang sukses itu pasti memiliki dua wanita. Jangan salah paham. Maksud dua wanita itu, satu mamanya, yang kedua bininya. Tuh pahamannya. Tapi lebih sukses lagi kalau memang dua bisi bini. Oh juga. Tadi tertawanya. Tapi dibalik itu loh, masya Allah, kita arit, kita tahani supaya apa tujuannya? Menjaga banyu mata kuitan jangan sampai keluar. Banyu mata mama abah kita jangan sampai titik. Itulah kita jaga jadi anak. Karena bila kita bisa menumpahkan air mata orang tua kita, jelas kita dapat kemurkaan Allah. Ulun kada mau nang gitu pian. Ulun memiliki prinsip bagaimana caranya menyelesaikan masalah sendiri tanpa diketahui oleh mama abah. Kayak itu ulun. Hampir setahun berjalan ulun merasakan ujian yang berat itu. Ulun kada bakesah. Pas mama tahu dari tetangga, datang mamawan abah ke rumah. Kenapa toh, kenapa yang ikam kada bakesah lawan kami? Kami ini kuitan mo, kenapa kau kada bakesah? Simpel jawaban ulun. Ulun kada hendak niat pian nangis, selesai. Kada aja mama, aku sayang lawan ikam. Aku sayang. Apapun cerita hidup ikam, aku harus tahu. Supaya di balik itu aku bisa memberikan papada lawan ikam. Tapi ulun anti ulun enggak kayak itu. Ulun jadi anak kadang-kadang jadi beban lawan mama abah. Kayak itu. Adik kita nih ketujuh nangisakan kuitan. Di balik itu tuh Allah murka lawan kita. Ayo kita belajar hidup tuh jangan sampai nyusahkan kuitan. Ya kalau mama tahu permasalahan kita di luar, ya oke lah dari itu tadi. Itu bisik-bisik tetangga tadi. Gara-gara itu akhirnya mama tahu permasalahan itu. Nah itu tuh pian. Jadi pian wayah ini tahu ulun nang kayak ini. Tapi sebelum pian tahu itu ulun menderita batin selama 6 tahun pian. Coba bayangkan dari 2016 itu. Dari 2016 dan bahkan sebelum 2016. Ya salam. Itulah sudah Allah meulahkan jalan kehidupan. Kada mau pang nang kayak Rasulullah itu langsung apa ngarannya dikenal sebagai orang hebat tanpa ujian. Memang Nabi itu hebat terdahulu, tapi prosedur dari Allah kan ada. Allah tidak menginginkan seseorang itu dinobatkan jadi orang hebat kalau tidak memiliki ujian berat. Diuji dulu. Ayo takut nih bos-bos pian. Maukah orang jadi bos itu mulai lahir langsung jadi bos? Jarang. Ada memang, tapi jarang. Ada tapi jarang. Abahnya jadi bos langsung saham diunjuk kayaknya. Ada tapi jarang. Nang hebat orang jadi bos itu tuhuk bahari berjualan kecil-kecilan lalu ganal jadi bos. Itu nama mantap. Inya tuhuk susah jadi sugih santai. Amun mahir sugih dapatnya susah nyanyok. Orang meniti dari bawah tuh hebat ya. Luar biasa meniti. Mulai berjualan rambai bahari. Jualan rambai bayangkan. Kena musim langsat jualan langsat. Kena musim rambutan memborong rambutan. Hakon dia sampai ke hulu sungai itu cariin rambutan. Kena bila musim nior memanen nior anom. Di sini rajin banyak nih orang menjual ada yang menjual is nior. Bisa bang menginumi ulun. Selamat gampe. Pada hewan abah mama sabar tak? Aja. Anak jiwawan enggak? Sabar aja pada ini bulik kayak malam ini juga. Ampihan kah? Ampihan kah? Bujur-bujur nah. Ampe mana aku ampe? Ampihan kah? Ada yang jawab lagi, ada yang jawab lanjut, ada yang jawab taros, mana yang bujur? Ampihan kah? Taros kah? Sampai esok kau diem hine ku bulik. Kau nak cara makan camara esok jauh kacamara apa camara labat
Oh, camara labet itu harus dilarap tak labet bang, labet. Camara labet ya, jadi harus dilarap supaya jangan labet. Ya Allah. Ada prosedur yang harus ditempuh, ada aturan. Memang Nabi kita Muhammad tuh hebat sejak awal, tapi lihat kehebatan Nabi Muhammad ditempa dengan ujian-ujian yang berat. Itu Nabi kita. Dan sehingga tauhid Nabi itu kuat. Bila ada masalah besar lawan Allah, kada perlu lawan kuitan, karena kuitan kada ada sidin curhat lawan manusia, kada ada bakesah lawan siapa-siapa, tapi sidin mengadukan permasalahannya kepada Allah. Tauhid Nabi jadi kuat. Orang nang tauhidnya kuat itu hidupnya enteng pian, hidupnya enjoy, itu tauhid kuat. Sedikit kita berkisah bagaimana sebelum lahirnya Nabi itu kan terjadi penyerangan kepada Ka'bah. Ka'bah itu hendak dirobohkan oleh pasukan Abraha dengan tunggangan gajah. Dalam otak Abraha, Ka'bah ini gampang jadi hancur asal lawan gajah. Itu otak inya. Kau jadi manusia boleh berencana, tapi Allah yang memiliki kuasa. Menurut otaknya Abraha, dengan gajah Ka'bah akan runtuh. Runtuh Ka'bah dengan gajah. Tapi Allah punya kuasa lain loh. Sebelum Abraha melancarkan penyerangan kepada Ka'bah itu, Abraha lebih dahulu merampas aset-aset berharga orang Quraisy. Termasuk yang dirampas itu 100 ikung unta ampun kainya Nabi Abdul Muttalib. 100 ikung loh unta tuh ini anggap 30 juta rata-rata kali 100. Berapa harta Abdul Muttalib saat itu? 3 miliar duit kita. 3 miliar dirampas oleh Abraha, habis diambil. Lalu Abraha itu betakon lawan buhan Quraisy, man sayyidukum, siapa pimpinan kalian, siapa tutuha kalian di sini? Maka jarurang tuh Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tutuha kami. Mana Abdul Muttalib? Datang Abdul Muttalib berjalan. Ketika datang Abraha itu asalnya di atas. Di atas inya merasa raja paharapnya. Baya Abdul Muttalib datang kada sanggup Abraha di atas, langsung turun ke bawah. Kenapa? Wibawa Abdul Muttalib itu menggentarkan hati musuh. Kayaknya Nabi kita Muhammad. Wibawa asli loh, barian dari Allah. Melihat Abdul Muttalib berjalan, Abraha langsung hati itu nah geludupan. Siapa orang ini? Inilah pimpinannya Quraisy. Kada sanggup di atas, turun langsung ke bawah. Ketika turun, Anda tutuha di sini? Ya, ya Abdul Muttalib. Kami akan menghancurkan Ka'bah. Silahkan. Ayo, ini orang tauhid kuat kayak itu, orang tauhid kuat. Kenapa maka Abdul Muttalib mengatakan demikian? Ka'bah ini ampun buhan ikam, kalau dinu abaikum, ini agama bapak-bapak kalian, agama bapak kamu Ibrahim, ini akan kami hancurkan. Kenapa ikam kada sarik? Jawaban Abdul Muttalib simpel. Inna lihadal bait rabban hamah. Ini baitullah ada sudah nang ampunnya, nang menjaganya. Aku kada perlu. Kalau ikam manakuni apa yang harus kau lakukan ketika kalian ingin menghancurkan Ka'bah, silahkan kalau kalian bisa, karena Ka'bah ini ampun Allah. Jadi Abdul Muttalib, masalahnya antara aku lawan ikam cuma sebuting, bukan masalah Ka'bah. Ikam nama hancur silahkan situ, mau ikam kawa. Tapi ada masalah lawan ikam, bulikakan 100 ikung unta kok. Itu masalah ikam lawan aku. Kalau ikam mencari aku dan ikam berdapat aku nuntut 100 ikung untaku bulikakan, karena itu ampunku. Kalau Ka'bah ikam hendak hancur silahkan, mun ikam kawa. Kenapa dengan enteng Abdul Muttalib menjawab? Karena tauhidnya kuat, itu Ka'bah dalam perlindungan Allah. Oh, kayak itu kah Haji Abraha? Oke, kami serang. Wani langsung menyerang. Ketika sudah menyerang, si gajah nih, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Apakah engkau tidak melihat bagaimana yang diperbuat Tuhan engkau kepada tentara bergajah?
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Terus ayat itu disambung ketika gajah mulai bereaksi menghantam kepada ingin menghancurkan Ka'bah. Tuhan dengan gampangnya wa arsala alaihim tayran ababil. Tuhan mengirim makan makhluk halus kecil, burung ababil tuh halus kayak burung kaliangan, burung apa, burung pipit apa nang jadi duit lah, walet jadi duit nginto. Kada gampang kan. Guru kami ada besi 3 buah sarang walet, sebulan tuh 300 juta berasih masuk duitnya. Ya Allah, jadi guru tuh masya Allah banget. Ulun tuh bertawassul lawan sidin terus. Ya Allah, barakat guru, mudahan panduitan kayak guru juga. Nah, gurunya sugih, nyaman ditawasuli. Mun gurunya susah, jangan ditawasuli sugih. Nah, itu tak. Nah, itu mungkin nang sidin susah tuh ada ilmu lain. Itu pulang rumusnya. Halus ya kayak burung walit. Lihat bagaimana tarmihim bihijaratim min sijil. Setiap burung membawa 3 biji batu, tapi min sijil, dari neraka. Batunya kayak apa? Gerang ganalnya halus, ka'amsalil adas, kayak biji kacang. Adas tuh kacang atom, kacang tanah. Dimuntong sebiji, di batis kanan sebiji, batis kiwa sebiji. Musuhnya gajah, nang menjaga Ka'bah burung halus. Siapa nang menang? Siapa nang kalah? Hah? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Mbah ditawak pakai batu, mereka nang kaya daun dimakan ulat. Hilang daging, tak tinggal tulang. Batunya mulai neraka, jika mulai kapuas, ada apa-apa, paling bincul. Mun halus kayak itu akan ada paling kup seikat. Ini mulai neraka karena daging, lilih daging, tak tinggal tulang. Siapa nama hantam? Burung. Mana ganalnya burung wan gajah? Oh, ganal burung ke ganal gajah? Ganal burung, ganal gajah? Ganal gajah. Lihat di situ nah. Tauhid Abdul Muttalib kuat benar. Penyerahannya kepada Allah 100%. Sehingga Allah permalukan Abraha nang gono-gonal bawa gajah, nang mahantam cuma burung. Ayo bayangkan biar. Nang mahantam burung aja. Burung mahantam gajah, kalah gajah. Coba pikirkan, halusnya barangnya kawa menaklukkan tentara yang besar seperti itu. Kenapa? Ini kuasa Allah. Manusia boleh berencana, tapi Allah yang memegang kuasa. Kita nih berencana aja cilai, nah ampun keputusan Allah Ta'ala. Kita kada kawan apa-apa. Oh rencana boleh, tahun kena hendak kawin, boleh. Tapi Allah nampun rencana jadi kadanya kawin tahun kena, itu Allah Ta'ala ampun keputusan. Oh rencana kawin lawan si Amat, tapi jatuhan lawan Adul, tak Adul. Si Iyang ini cuma bisa berencana lawan si Amat, kenyataannya Adul nan dapat. Tohok Amat mengambil hatinya, nukarakan karudung, nukarakan kambang, nukarakan coklat, nukarakan macam-macam. Saban malam diucapi, siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Diucapi selamat bobo manis, mimpi yang indah ya sayang. Ada hai hancur liar kiu kiu, cukurukuk empuk jeruk. Hafal kanak-kanak mau juga ini kiu kiu. Bahari orang mandi binian kayak itu bahari, wah ini kan adalah kiu kiu. Jadi jarbinennya cukurukuk. Iya. Bungasnya liding pian inggih ka ai jara itu artinya cukurukuk tak. Ujar ulun aja bang. Mau juga le. Kiu kiu. Itu nyambung cukurukuk. Ya Rasulullah. Dasar rezeki adul yo, maka Amat nang maharagu. Ya Allah, Amat berharap bener tak kawin lawan si Iyang nih tadi. Ternyata di kemudian hari tadahulu adul menikong. Ternyata di tengah jalan ada yang memfitnah, mengulahkan kabar itu dan ini, akhirnya Amat putusan dengan si Iyang.
Iyang pun dekat dengan Adul, langsung melancarkan perjalanan mereka ke atas pelaminan. Akhirnya Iyang kawin wan Adul. Amat cuma bisa meneteskan air mata saat melihat Adul dan Iyang bersanding di atas pelaminan. Amat cuma bisa menangisi dengan derayan air mata. Nangis banyu mata, ada gegempengan keluar banyu mata. Karena siapa yang tidak sakit hati orang yang kita cintai bersanding dengan orang lain? Sakit di sini, sakitnya tuh di sini. Han, manusia boleh berencah, tapi Allah juga ampun kuasa. Boleh armus bisi rencana acara maulid malam ini, boleh. Tapi siang tadi harus dihujani jatuhan, dihujani. Alhamdulillah malamnya kada. Tapi efek daripada hujan siang tadi, jamaah pangamihan. Kita hendak berencana acara tuh sukses terus, kada ada kendala napa-napa, tapi jatuhan harus kuhujani. Alhamdulillah hujan. Ada juga menggalah-galah nang kabut asap dah. Cuma kabut asap itu tidak seberapa dengan kabut hitam. Kalau kabut hitam tuh lebih parah lagi, apalagi kabut hitam yang menyelimuti mereka, yang mencekam begitu menyeramkan. Kabut hitam membayangi mereka, yang mencekam begitu menyeramkan. Mau itu lagu apa gitu ya? Nih ada tahu cinta segitiga, itu lagunya tahu kah? Itu kasihan Jerman. Cinta segitiga membawa derita, akhir pertemuan membawa kematian. Mau ada apa keo cukur rokok empuk jeru guru jarnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah na ampun kuasa, manusia cuma berencana. Akhirnya gajah yang begitu sombong tadi dihancurkan oleh burung-burung nang halus. Allah Ta'ala na maulahakan. Nah, bagian penutup ceramah ulun sekarang pian fikirkan makhluk nang halus kawa mengalahkan nang ganal. Berapa banyak orang yang kelihatannya santai, kelihatannya tidak berpengaruh, tapi sekali inya bergerak orang lain bisa keok semuaan. Banyak orang kayak itu. Ketika mencalek kada tapi kelihatan bakampanye. Ketika mencalek nih kada tapi kelihatan bakampanye, kada ranai orangnya. Pas sudah pemilihan bulat suara ampun sidin. Itu tekniknya tuh patut di anu sidin bepandir kada. Napa-napa kada, artinya bacungol pun kada da, artinya coblos nomor seano dada juga. Ucapan sidin kayak ini, saya cuma mimpi jadi DPR, kayak itu aja kata-katanya, mimpi jadi DPR. Mimpi itu semua orang boleh bermimpi, tapi pasang sidin gebaleho gonol pinggir jalan betulisan mimpi jadi DPR, kayak itu aja. Tapi orang tertarik loh dengan kata-kata itu, orang tertarik. Unik lah orang ini. Biasanya caleg-caleg tuh coblos nomor seano, biasanya kan caleg kayak itu. Ini kada orangnya mimpi jadi DPR, set begambar. Ternyata babaya pemilihan orang membuka ada ini nang mimpi jadi DPR semalam, aku cucok ini gen jasiden. Penasaran sidin, aku akan mewujudkan mimpinya beliau. Wah, jadi sidin DPR, terwujudlah impiannya. Unik, bulat suara ampun sidin. Amun dilihat-lihat nang rajin bakampanye pang juaranya. Sekali bakampanye kada kisah. Mun menurut akal ini pan pacang manang. Baya pemilihan nang ranai-ranai itu nama nang. Ini patut dicontoh ranai-ranai 4 bini. Patut dicontoh nang kayak itu. Mau. La ilaha illallah. Adnya ada nang bunyi guntur jangan nyaring. Kisah babini, cek mana ada babini.
Ada itu gunturnya warna nyari, ada nak ranai kada tahu-tahu 4 bisi bini jurang berapa ada anak 17 jesiden kan wajar aja paungnya 4. Jadi jangan disangka air yang tenang tak berbuaya. Ulun ada nyambat lah sidin sorang nyambat buaya kuning. Jangan disangka air tenang tak berbuaya. Kadang-kadang nang tenang itulah tempat predator berdiam. Tenang banyunya, surut banyunya, sakali ditajuni buaya banggaan sudah. Kadang nang gegempangan. Jangan disangka air yang tenang tak berbuaya. Diam-diam menghanyutkan. Diam-diam menghanyutkan. Diam sidin hanyut di belakang beheri bang lagi jamban banyak di sungai. La ilaha illallah. Jadi coba pian pikirkan bujur-bujur lah nang halus kawaha ngalahkan nang ganal. Atau kita kiaskan lagi ke yang sebuting kam min qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Sekelompok kecil bisa mengalahkan nang kelompok ganal. Rumusnya di ujung apa? Biiznillah, dengan izin Allah. Han, mau orang tauhid kuat santai aja pian. Santai, orang tauhid kuat tuh santai banget, kada tapi ribet dinya. Kada tapi ribet. Bagaimana Abdul Muthalib tadi menghadapi ini Ka'bah, silahkan kalau ikam bisa meruntuhkan. Ini ampun Allah, pasti Allah bertindak. Kayak itu. Nah demikian pula yang Allah berikan kepada saudara-saudara kita di Palestina. Ini maksud ulun ingin ceramah terakhir, bisnya ampihan. Nah 12 dah. Kalsal, tah 11 ini. Kada apa-apa ya Allah. Mengantuk kada? Terus lanjut. Bagus. Gaspol. Oke. Makanan jam berapa? Buhannya sudah dapat nasi, nah dapat wadai sudah. Wadai kan nasi kah? Wadai kah? Tapi ikhlas saja kalau pian lah. Ikhlas saja kalau lah. Saran ulun sebuting lawan Guru Hendra. Nah tadi Guru Hendra berbagi duit kala. Nang baju merah putih. Saran ulun itu tukang tarbang unjuki salam bersorang. Inya tadi hendak berabut tarbang kada tercatok. Jadi saran ulun supaya Guru Hendra kena mengunjungi tukang tarbang spesial. Itu. Jadi buah daripada keikhlasan yang tidak berebut seperti orang lain tadi akan diunjuki salam bersorang. Tapi salam ber itu kada kau ditebak lah berapa. Bila sisanya di kantong 2000 berilaan. Orang tadi berebut 20 seorang salam bersorang ada awai. Ayo hakena Guru Hendra di papai-papai. Ada jahimong inya. Barakat inya ikhlas dah. Barakat ikhlas. Oh napa? Bisa sabar. Tumar gampe. Nyarik deh nya teh rantai di anu. Ini hubungan kio-kio ngana. Ini yang terjadi kepada Palestina. Saat ini kita mendengar berita Palestina dibombardir oleh Israel. Dan ini ma'asyiral muslimin bagian daripada Allah ingin mewujudkan janjinya Allah. Allah berjanji kepada bangsa Yahudi itu 3. Dulu Yahudi dijanjikan mengalami kemunduran. Memang sudah mundur. Hampir-hampir Yahudi itu tenggelam di muka bumi ini pian. Bahari dapatnya buhan Romawi, dapatnya bubuhan nang lain, kalah. Yahudi itu namanya tenggelam, hampir kada dikenal lagi. Tapi kan Allah berjanji karena Yahudi akan bangkit menguasai dunia. Kan ada tuh di dalam ayat-ayatnya di dalam Al-Quran. Nah masa sekarang ini adalah masa di mana mereka menguasai dunia. Kalau pian kada percaya coba pian cek. Banyak produk-produk apapun produk mereka. Banyak terobosan-terobosan baru dari mereka. Karena mereka yang memegang dunia sekarang. Oke, ini janji yang kedua sudah terrealisasi. Tunggu janji yang ketiga. Janji yang ketiga pasti akan terwujud.
seputaran Baitul Maqdis itu sudah diisyaratkan oleh Allah dalam Al-Quran. Pian cek tulisan Al-Quran, subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Itu pian lihati tulisannya, lihati tulisan di Quran. Aqsa itu pakai alif lam alif qaf sod ya kah atau qaf sod alif becagat? Silahkan pian cek Quran. Di Quran tulisannya Aqsa itu alifnya becaget ke atas. Ujar ulama kita, itu isyarat dari Allah. Bagaimanapun mereka ingin menghilangkan itu dari peta dunia, tidak akan pernah bisa. Selalu alif itu cagat. Aqsa itu selalu cagat. Dan tunggu janji Allah yang ketiga akan nampak. Apa janji Allah yang ketiga? Mereka akan mendapatkan kemenangan, dan nanti suatu saat Yahudi akan hilang. Di mana hilangnya? Saat dimana dilantik seorang keturunan Nabi yang bernama Imam Muhammad bin Abdullah Al-Mahdi. Ketika Al-Mahdi sudah turun, nanti mereka akan menguasai di sana. Pasukan itu akan menguasai, dan di sana dikuasai oleh beliau, dikuasai semuanya, dikuasai. Lalu kemudian di sana Allah izinkan pepohonan, bebatuan, bepandir kayak manusia. Apa suara pepohonan? Muslim, nih di belakangku ada Yahud. Jerbato Muslim, di belakangku ada Yahud bepatang. Kecuali satu pohon nang kada mau memadahkan di mana Yahudi bepatang, yaitu pohon gharqad. Nama pohonnya pohon gharqad. Nah, makanya mereka tuh maulah pohon, nanam pohon gharqad banyak di sana. Tujuannya apa? Bila datang masa yang dijanjikan, mereka akan berlindung di balik itu. Tapi janji Allah ini pasti terjadi. Bagaimanapun mereka bersembunyi, mereka tetap akan dikejar. Istilahnya sampai ke luang samud pun tetap dikejar. Tunggu janji Allah yang ketiga. Memang saat ini mereka berkuasa, tapi dibalik kita melihat pembombardiran mereka itu, kita wajib ada rasa prihatin kepada saudara-saudara kita. Karena al-mu'minu orang beriman dengan orang beriman yang lain kalbunyan, seperti satu bangunan. Nang sebuting menguatkan dengan nang sebuting. Jadi bila kita nih melihat saudara kita disakiti, kita umpat prihatin. Nah, sehingga sepaling kadanya kita harus mendoakan kepada mereka-mereka yang sedang ditindas di sana. Sakit dulu kita dijajah oleh Belanda dan Jepang, Portugis dan Inggris sempat menjajah kita, tapi sakit lagi mereka di sana. Halus-halus hanyar lahir ke dunia sudah nang didengar bunyi bom. Kita hanya lahir ke dunia mendengar orang tatawaan menyambut kita dengan rasa gembira. Hanya kita lahir kita mendengar suara abah mama kita, tapi mereka abah mamanya sudah kadada terdengar bunyi bom. Itu mereka, tapi kita prihatin. Nah, cuma maksud ulun apa? Di bagian terakhir ini kita memiliki keyakinan yang kuat bahwa janji Allah pasti akan terwujud. Orang yang memiliki tauhid yang kuat, di samping ia berusaha untuk membantu saudara di sana, tapi hatinya tetap meyakini yang dijanjikan Allah pasti akan terjadi. Nah, itu tah kesimpulan dari ceramah ulun, simpulakan seorang. Panjangan dah, ulun dah tahu lagi kesimpulannya apa. Aduh daya awak gendalnya kada bisa nyimpulkan ceramah peguruan. Ya Allah, masa berceramah itu artinya kacangnya diputikkan, dibesuhkan, dijarangkan, dikuyakkan, disuapakan lah pulang kamuntong. Ya Allah, jangan mun kacangnya sudah masak, kuyak seorang, solom kamuntong seorang. Kesimpulannya simpulakan seorang. Itu aja gin nang ulun sampaikan. Minta rela mun ada salah, ada khilaf, minta ridho kalau ada pamandiran nang kurang pantas, minta rela amunnya ulun datang pinata lambat tadi. Mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin,
nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, mudahan kita bertahan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, terkumpul lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan, minta rela kalau ada kesalahan dan kekhilafan. Sungai Kalayan banyunya barasih. Cukup sekian dan terima kasih. Terima kasih atas kepercayaannya nang mempercayakan wan ulun, minta rela mun ada salah ada khilaf. Demikian hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami ucapkan